Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo guys, ketemu lagi sama channel Campur Sari milik Angel Musik ya. Cia. Ini aku ada gitar ukulele Cowboy original. Ini ukuran 23, biasa disebut dengan konser. Ukulele tipe 23. Ini dia. Cowboy original ya guys. Ini ada motif kelinci, terus pohon kelapa, terus ini panda ya. Dan kita langsung aja dengerin ceksonya.